No ta pasa dia di Brio di Solo so tin dòbel selebrashon, pero Fundashon Ambiente Nobo netamente riba e fecha di awe ta selebrá tambe nan di dies aniversario. E klientenan di e fundashon situá na Santa Cruz ta sumamente speshal. Nos kliente di mas yòn tin 27 aña, esun di mas grandi tin 74. Nan tin limitashon i manera mi a bisa kaba nan no por bai niun kaminda mas. Dus nos ta purba di hasi nan akinan zelfredzaam ku nan mes por yuda nan mes ku un kuminda chikitu, mantene nan kas limpi. Esei ta nos focus. Pero tambe sociaal gebied, tambe pa nan hasi wega, obra di man, kimen algo ku nan por entretene nan mes i eduká nan mes i no sinta na kas hasi nada. Dus mi ainda semper nan ta kuminsá ku un orashon. Nos tin by the way tambe un bus ku ta buska esunnan ku no tin transporte pa trese nan. Despues nan nos tin diferente programa, por ehèmpel nan ta siña kushiná, nan ta siña drecha kama, nan ta planta mata, nan ta hunga pùzel, nan ta traha obra di man. Nos tin un kamber di muziektherapie. Kaminda ku nan por relax pero tambe saka nan emoshonnan. Nos tin un gym pasobra hendenan ku e limitashon hopi biaha tin e nan ta bira mas lihé gordo. Dus nos tin esei tambe. Nos tin un biblioteka chikito ku bukinan ban bisa di muchanan di edat di sero pa diesdos aña. I nos awor a haya donashon di Vertegenwoordiging van Nederland di komputersnan ku nos kier bai usa awor pa nan por hasi programanan leuk riba komputer ku nan tambe por eduká nan mes. Awe nos a selebrá bèrdat e dies aña, nos a pensa kon nos por hasié mas bunita posibel. Manera mi a bisa bo kaba nos ta resa tur dia. El a wòrdu, e fundador ta un zuster katóliko, dus nos a pidi nos nos pastor ku ta kustumá ku nos, ku semper ta yuda nos, Pastor Jan Gospodarchik, e ta di parokia di Tanki Leendert awor. Awe meinta el a bin hasi orashon i bendishoná nos ku nos dies aniversario. I tambe kompartí un bolo ku un refresko, snacks.